che maitei rory ndéve g̃uarã mba'eichajoitépa hína mba'épa peimemi upépe nde rekoha rupi. Amoguahẽicha añua guasúva los amigos, hermano, hermana-kuéra oĩva Argentina, Brasil, Bolivia, Perú-pe ñanerendu ai hikuái, Centroamérica, España-pe especialmente heta oĩ ñane hermano-kuéra ñanerendúva. Jasegi ñakomparti ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ñande rapichakuéra ñande jajapoháicha ko'ápe káda día. Ko'ápe ñakonsideramiénte jahávo la Labán ha Jacob rekovekue. Ha ko capítulo 31, versículo 30 al 32 pengo omombe'u ñande la Labán orreklamárõ guare la iyérno Jacóbpe la oñemonda hague chugui la algunas cosas la hóga. Ha he'i ñande péicha la Ñandejára Ñe'ẽme, versículo 30 en adelante. Taporandumína ndéve peteĩ mba'e, péva he'i Labán, Oiméramo añetete reho reína rehechaga'úgui ne retã, mba'ére remonda che tupãnguéra? Ha mba'e la omondáva chugui? Che tupãnguéra. Mba'e he'ise péva hína? Labán oguereko la idiós ha'e okreeha. Upévare he'i Jacóbpe pende túva Jára, upéva la che joko va'ekue pono che romongavaju. Okontinuamie, Jacob he'i Labánpe, Akyhyje kuri reipe'a ramo g̃uarã chehegui nde rajykuéra. Ha ko'ág̃a rejuhúramo pe oipe'a va'ekue ne tupãnguéra, upéva tomano. Ñande rapichakuéra rovake eipyguara opa mba'e arekóva, ha rejuhúramo ne mba'éva eraha. Jacob katu ndoikuaái Raquel omonda hague umi tupã gua'ukuéra. Tupã gua'ukuéra. Mba'e he'ise péva hína? Dioses falsos. Ha péva la Raquel ogueraha va'ekue la itúva róga. Ha ko'ág̃a Labán oñeme'ẽta pe ku'áre de kuénta ke ha'e oñemonda hague. Ndaha'éi la ojegueraha chugui la itajýra kuérante, síno inietokuéra ha avei la hembiguaikuéra. Ha ko'ág̃a Labán he'i, Aju che aikuaase mba'érepa pe aipe'a chehegui. Ha Jacob upépe opromete, Upéva oiméramo la ore apytépe la mondaha, upéva ojejukava'erã. Ha ndoikuaáigui péva Jacob la hembireko Raquel omonda hague itúvagui la itupã gua'u. Sin embargo, upe árape Ñandejára oguereko piedad imisericordia ko'ã tapicháre. Ndotopái. Upéva ñañomongetamiéta ko'ẽrõ. Péro mba'éichapa la Ñandejára oguia cada detalle de la vida de su hijo? Péva che la aipota ñande jaguereko en cuenta. Ko'ápe ojavy Raquel, ojavy Labán, ojavy Jacob, péro ha'ekuéra cada uno de alguna manera orreconoce la ifalla ha upéicha rupi opyta oikove hikuái py'aguapýpe. Nde ha chékena jejavymíramo jepe ñarrekonosénte la ñanemba'eavy ikatu hag̃uáicha jareko py'aguapy ha py'apiro'y. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.